Сывлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗ куракансем. Пирӗн килес. Эфирта литература тӗпелӗ передачин черетлӗ кӑларӑмӗ. Тӗпелте Елена Нарпи. Хисеплӗ куракансем, эсир ӑнланатӑр ӗнтӗ, литература ҫырулӑхсӑр аталанма пултараймасть. 2021 ҫулта вара Иван Яковлев кириллица никӗсӗ ҫинче ҫырулӑх туса халӑх унпа усӑ курма пуҫланӑранпа 150 ҫул ҫитнине паллӑ тӑватпӑр. Шӑпах ҫак сӑлтавпа эпир хамӑр патӑмӑра тӗпеле культурологи кандидатне Владимир Николаевич Алмантая чӗнтӗмӗр. Сывлӑх сунатӑп сире, Владимир Николаевич. Эпӗ те сывлӑх сунатӑп. Ҫакӑнта хаваспах килтӗм. Хамӑр йӑла-йӗркене, хамӑр ҫырулӑха тӑван халӑх патне илсе ҫитересси пирӗншӗн тӳпе теме те пултарать ӗнтӗ. Владимир Николаевич, вот каларӑм ӗнтӗ, ҫӑраллӑ ҫул ҫитнине паллӑ тӑватпӑр терӗмӗр. Ҫырулӑх пулса кайнӑранпа, пирӗн эпир паян ҫыракан ҫырулӑх пулса кайнӑранпа ҫӑраллӑ ҫул ҫитнине паллӑ тӑватпӑр терӗмӗр. Ҫӑраллӑ ҫул истори тапхӑрӗпе пӑхсассӑн, истори куҫӗпе пӑхсассӑн вӑл пысӑк хисеп мар. Ҫапла вӗт-ха? Анчах та кунта вот чӑваш чӗлхи питӗ авалхи чӗлхе тенине нумай тӗпчевҫӗрен илтме пулать паянхи кун. Апла пулсассӑн 150 ҫул эпир ҫыратпӑр, а ыттине вара эпир ҫырман-ши, ӑҫта пулнӑ пирӗн ҫырулӑх? Вот ҫакӑн пирки тӗплӗнрех калаҫасшӑн, калаҫасшӑн эпӗ паян сирӗнпе. Мӗнле шутлатӑр эсир ҫакӑн пирки? Ҫапла, мӗншӗн тесен калаҫҫӗ, чӑваш халӑхӗ питӗ ватӑ халӑх теҫ, чӑваш чӗлхи питӗ ватӑ халӑх теҫ. Ҫавӑнпа ӑна пӗлес тесен пирӗн тымартан никӗсрен пуҫлас килет. Чӑвашӗ вунулттӑмӗш ӗмӗрте кӑна пулса каять. Чи малтан ӗнтӗ. Ку ӗнтӗ чӑваш тесе ҫырни. Сӑмахӗ, да. Ага, кунта вырӑс летопиҫӗсем ҫырма пуҫлаҫҫӗ чуваш тесе. Ҫавӑн, ҫавӑн пирки сӑмах пырать. пуҫлаҫҫӗ мӗн вӑхӑтра ӗнтӗ каланӑ пирӗн халӑх чи малтан наукӑра бесерменсе малтан калаҫҫӗ чӑваш тесе. Пирӗн халӑх патне килет пинте 521 ҫулта кӑна. Унччен пирӗн халӑх урӑх ятпа ҫӳренӗ. Ма каланӑ, пирӗн халӑх ҫӗрӗшпе ӗҫлекен халӑх. Уҫса ҫӳрекен халӑх пулман. Ҫӗрӗшпе ӗҫлекен халӑхсем Атӑл вӑтам Атӑлҫи тӑрӑхӗнче мӗнпурте мӗн пур халӑха чӑваш тенӗ. Вӗсем архивный Архив докуменчӗсенче. Документсенче вӗсем халь те сыхланса юлнӑ. Ҫавӑнпа та эпир пуҫларӑмӑр ҫак ӗнтӗ хамӑр мӗн тӗптевӗҫе сувар, пулкар, чӑваш тесе. Вӗсем пайланмаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ӗлӗк авалтан та пах пирӗн халӑх паллӑ пулнӑ историнче, ҫырулӑхсенче сувар ятпа. Ӑна ӗнтӗ тӗрлӗ каланӑ. Супар та тенӗ, Савир та тенӗ, Сувас та тенӗ. Кун пирки вӗт-ха Каховский те калать. Унта Гумилев та калать, Лев Николаевич Гумилев та, Дмитриев та калать. Ҫырса панӑ. Ку пирӗншӗн нимле мӗн ҫӗнӗ япала кӑна мар. Ҫак халӑх ятне пула пирӗн халӑхӑн ҫырӑвӗ те тухса тӑрать. Шумер пӗрлешӗвӗнче хальхи ӗмӗрчченхех пирӗн халӑхӑн Супар ятпа пулнӑ. Вот Супар ялӗсем те пур хальхи, хальхи чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ӗнтӗ, Трак енче Аслӑ Супар, Пӗчӗк Супар. Ҫак Супар вӑхӑтӗнчи ҫырулӑх халь те сыхланса юлнӑ. Ҫав ҫырулӑхсем ҫинче халь те пӗр пек Каховский пухнӑ тӑмхасем пур. Ҫак мана питӗ шухӑша ячӗ. Тӑмха тесен те кунта Тӑмха эпир тепӗр ӗнтӗ, мӗне калатпӑр? эпир йӑх палли те пӗр. Кашни йӑхӑн хӑйӗн палли пулнӑ. Революци пуҫланиччен 100 панӑ. Ҫав 100 панӑ тӳне вӗсем хӑйсен тӑмхипе, йӑх паллипе палӑртнӑ. Вӗсем халь те питӗ нумай тӗп пин ытла ӗнтӗ тӗп тесе тупнисем. Нумай пулмасть мана ӗнтӗ мӗн Мускаври архивран илсе килсе пачӗҫ пинте иксӗр страница, пӗрремӗш ревизи, пинте ҫичҫӗр ҫирӗм виҫҫӗмӗш ҫул. Унта ссылкисем пур пинте ҫичҫӗр ҫиччӗмӗш ҫул таранах. Ҫав архив докуменчӗсем ҫинче питӗ нумай тӑмхасем тата рунӑ те пур. Ӑна тем тума хӑш-пӗр фончӗсем тӗптеймен халь те. Апла ӗнтӗ ҫав тӑмхасем ҫине ҫырнӑ, ҫапла-и? Ҫапла. Вара рунӑ ҫырулӑхӗ терӗмӗр. Ҫак ҫырулӑх пулать-и ӗнтӗ чӑвашсен малтанхи ҫырулӑхӗ? Мӗншӗн тесен ма калатпӑр, ҫак рунӑ ҫырулӑхӗ. Пирӗн халӑхра тӑмхасем те сыхланса юлнӑ. И хӑш-пӗр руна ҫырӑвне Каховский тӑмха пек кӗртсе хӑварнӑ. Вот ӗнтӗ вырӑсла каласан руна скрип тетпӗр. Вӗсем шухӑшӗ те, вуланаҫҫӗ те пурте паллӑ. Вот вӗсем пирӗн питӗ нумай, ӑна питӗ нумай тӗпченӗ Каховский хӑй 1962 ҫулта, ҫулта Трофимов питӗ вӑйлӑ тӗптенӗ. Ӑсем мухтав Турра, ӑсем ӗҫӗсе тайӑнса хамӑр ӗҫе пуҫларӑмӑр. Ну, йӑлт пӗр ҫын туса пӗтереймес, малашне тусатпӑр. Ман руна тенӗрен те-ха ҫак руна паллисем пирки тӗплӗнрех пӗлес килет. Ну, эп курнӑ-ха сирӗн ролик майлӑ тухса пычӗ Чӑваш наци телевиденийӗнче рунӑсен мӗнӗсене пӗлтерӗшӗсене ӑнлантарни. Вот тата ӑҫта курма пулнӑ ҫав мӗнсене эсир тӗрлӗрен раскопкисене те ҫӳренӗ вӗт-ха. Вот ӑҫта ӑҫта курма пулнӑ ҫак паллӑсене тата? Ҫапла хӑш-пӗр палӑксем ҫинче ҫак Ку халь палӑкӗсем ӑҫта лараҫҫӗ-ха вӗсем? Вӗсем ҫак масарсем ҫинче? Кивӗ масарсем ҫинче тетпӗр ӗнтӗ. Халь те лараҫҫӗ. Ҫав хӑш-пӗр палӑкӗсем ҫинче араб буквипе ҫырнӑ. Хутӑшла темле буквӑсем. Джамиль Габдрахимович калать, ӑнланмасть тет, мӗн ҫырнӑ кунта тет, пӗлеймест тет. Вара ҫакна тин кӑна ӑнланса ҫитрӗмӗр. Пирӗн халӑх ҫыру лайӑх пӗлнипе ҫак саспаллисе рунӑ ҫырӑвӗ те пӗр ӑру ҫырӑвӗ, йӑх ҫырӑвӗ ӗнтӗ урӑхла каласан, ҫавсем кӗртсе хӑварнӑ. Халь вара вуласа пӗтереймен палӑкӗсем вулама ҫӑмӑл пулса карӗҫ. Тата чӑваш сӑмахӗсемпе усӑ курса вулама тытӑнсан ӗнтӗ. Ҫапла, мӗншӗн тесен питӗ ватӑ ӗлӗкхи чӗлхе пулнипе ҫак ҫырӑвӗсем только пирӗн чӗлхепе вулама пулать. Вот мана вырӑс рунӑ ҫырӑвне вулама йывӑр. А хамӑр рунӑсемпе ҫырӑпе ҫырнине, хамӑр чӗлхепе ҫырнине питӗ ҫӑмӑл. Ӑнланасси кӑна, ӑнланмалла. Апла пулсассӑн вырӑссен те пур ӗнтӗ ҫавӑн пек текстсем унта, рунӑпа ҫырнӑ текстсем. Ҫапла, ҫапла вырӑссем те пур. Мӗншӗн тесен мӗн пур халӑх усӑ курнӑ ҫырулӑха. Ку калапӑр эсир каларӑр ҫӗраллӑ ҫул Яковлев пире ҫыру туса панӑран. Туса панӑ тесе. Ну, кириллица те пӗр. Кирилл ӑна Кириллпа Мефодий. Болгарсем пулнӑ, Кириллпа Мефодий. Вӗсем ҫурри грек, ҫурри болгар пулнӑ. Вӗсем пӗлнӗ ӗлӗкхи пирӗн юрунӑ ҫырулӑхне. Ҫавӑнпа ҫавна усӑ курнӑ. 20 буквӑна яхӑн Унтан илнӗ пуль-ха. Ҫырӑвӗ ҫыхӑннӑ кириллицӑпа. Ҫавна пирӗн чӗлхепе ӑнланма питӗ лайӑх. Уҫса кӑна памалла. Владимир Николаевич, вот хальхи вӑхӑтра пирӗн чӑвашсем хушшинче ҫакӑн пек шутлакансем те пур. Кириллица ҫырулӑхӗ пире кирлӗ мар. Ну, вӑл пире те пӗлместӗп, сӑлтавне мӗншӗн кирлӗ мар. Латиница ҫине куҫсассӑн аванрах пулать. Пӗтӗм тӗнче пире хӑвӑртрах ӑнланать тесе калакансем те пур. Вот ҫак шухӑшпа килӗшме пулать-и кириллица е латиница ҫывӑхрах чӑваш халӑхне? Ҫапла, пирӗн халӑхшӑн танлаштарсан ӗлӗкхи ҫырупа, рунӑ ҫырупе танлаштарсан пирӗн кириллица ҫывӑхрах. Эпир ӑнланаяпӑр. Мӗншӗн тесен каларӑмӑр-и-ха, тепрен те калапӑр, Кириллпа Мефодьевна ҫурри булгар пулнӑ, ҫурри грек. Ҫавӑнпа вӗсем ҫак ҫырӑва пӗлнӗ, хӑйсен алфавитне уҫнӑ тӳне ҫак ҫырупа рунӑ ҫырӑвӗпе усӑ курнӑ. Ҫавӑнпа эпир Рунӑ ҫырулӑхӗнчи паллӑсене вӗсем кириллицӑна кӗртне хаклатӑп. Усӑ курнӑ. Кӗртнӗ теме те пулать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа эпир те халь пирӗн ӗлӗкхи чӗлхе пулнипе, ҫав вӑхӑтри чӗлхе пулнипе эпир ӑна ӑнланатпӑр. Мана ҫак рунӑ ҫырӑвӗ тӗпченӗ чухне питӗ вӑйлӑ пулӑшрӗҫ кириллици те, глаголици те мӗнле тухнисем. Тата ӗнтӗ нумай эпир хутшӑнса ӗҫлерӗмӗр Дунайский Булгар ӑсчахӗпе, Жирко Войниковӑпа. Вӗсем чӗлхе ҫухатнӑ та эпӗ пӗлмест тет, шутланӑ тет, осетин чӗлхипе куҫас тесе. Оказывается, тет, хальхи чӑваш чӗлхипе куҫас-ха. Вот ҫакӑ питӗ савӑнтарчӗ тата пулӑшса та пычӗ. Унӑн ӗҫӗсем те ярса пачӗ, ӗҫӗсем те пулӑшрӗҫ. Мӗншӗн тесен пирӗн пӗр халӑх пулнипе япалисем сыхласа юлнӑ. Ҫакӑн пек саспаллисем, фоне сассем сыхланса юлнӑ. Фонема звуксем пур ӗнтӗ. О звук пур. Хальхи тӗрӗксен узвук ҫук, дунайский булгарсен пур. Ҫавӑн пек сасӑсем питӗ сыхланса юлчӗҫ. Ҫаксем пурте рунӑ ҫырӑвӗнче курӑнаҫҫӗ. Питӗ интереслӗ. Вот, Владимир Николаевич, эсир Елчӗк районӗнчи Хӗрлӗҫыр ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вот эп унчченех илтнӗччӗ, эсир ҫак чӑвашсен малтанхи тапхӑрти историне тӗпчеме хӑвӑр ял таврашӗ те пулӑшнӑ тесе. Мӗнле пулӑшнӑ вӑл? Ҫапла пирӗн атте каласа панӑ тӑрӑх пирӗн ялта ӗлӗкхи палӑксем тӑнӑ. Ял ҫумӗнчех ӑна ӗнтӗ халь те калаҫҫӗ, то сувар масарӗ теҫ, то тутар масарӗ теҫ. Вара палӑксем араб буквисемпе ҫырнӑ. Тӑватӑ палӑкӗ те пӗр палӑк ҫинче ҫак ҫырулӑхсем пулнӑ, рунӑ ҫырулӑхсем. Вӗсем ӗнтӗ мӗн 1905 ҫулта ӳкерсе юлнӑ-ши, 1937 ҫулта. Ҫаксем архивра, гуманитарный институт архивӗнче пур, Никольский фондӗнче. Ҫантӑк пӑхатпӑр та, мӗнле те халӑхӗ чӑваш, а масарӗсем урӑх ятпа ҫӳрет. Вара раскопкисе, ӑна раскопка питӗ вӑйлӑ тунӑ, 1927 ҫултанпа. Раскопкисем пурте пирӗн йӑла-йӗркепе. Унта ҫӗҫӗсем нумай и кӗмӗл укҫасем. Тата Кунта вилнӗ ҫынпа хурса яракан япаласем Хурса яракан япаласем. Вара шыранӑ май эпӗ тупрӑм. Ҫӗҫӗ хунӑ пирӗн пулнӑ ыйха ӗлӗкхи йӑла-йӗрке ырӑпа усал. Ҫӗҫӗнте культ огня тетпӗр, кӗл тумалли. А кӗмӗлӗ хӗвел асӑнмалли. Ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ япаласем пулнӑ. Пирӗн ӑна чӗлхере те, йӑла-йӗрке халь те сыхланса юлнӑ. Эпир калатпӑр-ха, кӗл тӑвама, кӗл тӑватпӑр тетпӗр. А мӗншӗн кӗл тӑватпӑр тетпӗр эпир сӑмахӗ? Мӗншӗн ӑҫтан пулнӑ? Вот ҫакӑнтан сыхланса йӑла-йӗрке ӗлӗкхи вот ҫӳлте хӗвел ҫӗр ҫинче кӑвайт хутнӑ пирӗн халӑх. Вара кӑвайт умӗнче кӗл туса сӑмах каланӑ. Ӗнтӗ ҫунтарса ҫав япаларан кӗл тунӑ ҫапла. Ҫавӑн чухне тура пуҫ тайнӑ та ҫав сӑмахӗ кӗл турӑм юлнӑ пуль ӗнтӗ. Вот ҫакна тата каласа хӑварасшӑн. Пирӗн йӑла-йӗрке пирки пире татах пӑртак язычество тесе улталама тӑрӑшнӑ. Пирӗн халӑхӑн яланах пӗр турӑ пулнӑ. Эпир Михаил ҫӳлти турӑсӑр пуҫне урӑх ним те ӑнланмастпӑр. Ыттисем эпитетсем кӑна. Пулӑшаканӗсем ӗнтӗ. Ҫапла, ҫапла. Кунта илтӗр-ха пурте. Ангелсем пек ӗнтӗ, ҫапла? Да, да, ҫапла. Тура пулӑшакансем. Зороастризм теҫҫӗ. Сюрастр тетпӗр. Сюрас мала согласие примирение. Или сардыш тетпӗр. Сарыша, свет души. Кунта пирӗн йӑла-йӗрки тӑван халӑх ҫакна сыхласа хӑварма пултарайнӑ. Вот ӗнтӗ ку Мӗнпур тымар хальхи тӗнсен. Ҫакӑнпа ӑна наука йышӑнать, чӗлхе авалхи пулнипе ҫак ҫурастӑр тӗнӗпе тухнӑ кӗнекине пирӗн чӗлхепе куҫарма пулать. Тата ӗнтӗ халь ман ҫакӑн пек ыйту та ҫуралчӗ. Эпир халь чӑваш терӗмӗр, чӑваш яланах пулман терӗмӗр, вӑн улттӑмӗш ӗмӗртен кӑна тупӑнать терӗмӗр сӑвар. Вот халь ну ӗнтӗ пирӗн чӑвашсем хушшинчех пур хӑйсене сӑвар тесе калакансем те вӑл ҫак халӑха вакласа ямасть-и? 2010-мӗш ҫултанпа Госстат йышӑнчӗ пирӗн халӑха сувар субъектность тесе. Урӑхла каласан, чӑваш халӑхӗн пӗр пайӗ, пӗр халӑх тесе йышӑннӑ. Ҫавӑнпа вӗсем... Апла вӑл эс хӑвна чӑваш тесен те, сӑвар тесен те пӗр халӑхах тени пулать-и-ха? Ну, ун пек каласан та лайӑх, кун пек каласан та лайӑх. Унта йышӑнман начарри ним те ҫук. Вот эпир каларӑмӑр-и-ха, сӑвар тетпӗр ҫапла-и? Мӗне пӗлтерет сӑвар? Сӑваплӑ тетпӗр. Вот эсир сӑвар тетӗр, ӑна хальхи турисем, вирьялсем калаҫҫӗ, сӑвар тесе. Хальхи анатрисем сувар тес, сумлӑ. Тата пирӗн пӗрмай тӑрӑшса калаҫҫӗ, вот чӑваш-и пӑлхар, чӑваш пӑлхар тет. Татах рунӑ чӗлхипе икӗ сӑмах пур. Пулкар пӗрле пулар тетпӗр, или пӑлхар, пӑлханатпӑр тетпӗр. Кунта пирӗн халӑхӑн ӗлӗк пурӑннӑ несӗлсен ҫӗршыв ячӗ кӑна, халӑх ячӗ мар. Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ ҫапла? Унта нумай халӑх кӗнӗ. Хальхи ҫармӑссем те, ирҫӗсем те, Хусан тутарӗсем те. Сӑварсем те. Сӑварсем те, 13-мӗш ӗмӗрте хальхи Хусан тутарӗсем те кӗнӗ. Ҫавӑнпа ку пӑлхар Пулкӑр те пӗр пайламалли япала мар. Пӗрле пулса аталанмалла хамӑр историне тӗптемелли топоним кӑна. Ҫӗршыв ячӗ. Ҫӗршывӗ мӗнле пулнине кура ҫав халӑх ҫыннисене те пӑлхар тени ӗнтӗ. Ҫапла, эпир пире халь ҫӗршывра пурте калас россиян тес. Тӗрӗс. У вӑхӑтра пурте каланӑ пирӗн халӑха пӑлхар тенӗ, булгарсем тенӗ. Кӑна ма мана куҫа уҫрӗ. Эпир каларӑмӑр виха, палӑксет тӗптерӗмӗр. Пинте, 2007 ҫултанпа эпир палӑксет тӗптерӗмӗр. Вара 274 палӑкран 13-14 ӗмӗр 43 памятник палӑкӗ араб чӗлхипе ҫырнӑ, тӑватӑ палӑкӗ тюрк чӗлхипе ҫырнӑ, ыттисем пурте пирӗн чӗлхепе ҫырнӑ. Ҫав палӑксем ҫинче 20 ытла 14-мӗш ӗмӗрти ҫырса хӑварнисем сӑвар халӑхӗ сӑвар йӑхӗнчен сувар ҫынни тенисем пур. Пӗр палӑк та тупаймарӑмӑр пулкар йӑхӗ, пулкар ҫынни тени. Ҫӗршыв пулнӑ та халӑх ятне ҫырнӑ, а ҫӗршыв ятне ҫырман. Ҫакна тем тума ӑсчахсем халь тӗпе хурса усӑ курмаҫҫӗ. Ну, ман шутпа ӗнтӗ кунта ун пек хирӗҫлесех те каламаҫҫӗ пуль вӗсем. Пӗлменни анчах пуль ҫак истори факчӗсене. Ҫук, нимле, никам та хирӗҫлемест. Мӗн, пӗлӳ ҫитеймест. Эпир виха хӑй вӑхӑтӗнче кӗнекесем те пулман, интернет те пулман. Ҫырса тултарнӑ нумай. Хӑйсене сыхласа ҫӳрес килет. Вот халь татах ӗнтӗ пуҫласа питӗ вӑйлӑ паттӑрсем илсен Руна ҫырӑвӗпе каласан, Чура паттӑр текенни пулнӑ наукӑра питӗ паллӑ, ӑна пӗлеҫҫӗ. Чура тени мӗн? Чура ялӗсем пур пирӗн. Чура ятлӑ ятсем питӗ нумай. Чура тени куҫа чунти ырӑ. Руна чунри ырӑ. Ы тухса ӳкнӗ пуль ӗнтӗ унта. Аха, мӗншӗн тесен руна ҫырнӑ тени ыне Чун ырӑ тенипе Чунри ырӑ, да. Чура, да? Чура пулсан ы тухса ӳкнӗ. Вара халь татах пирӗн ҫакӑн пек ӑслисем пур паттӑра ҫӗклес вырӑнне чӑваш паттӑр туса хурас. Ун пекки нимле наукӑра ниҫта та ҫырни ҫуккӑ. Вара ӗнтӗ чун ырӑ ырӑ, халӑх паттӑрӗ. Эпир манӑҫа кӑларса пулманнине туса хуратпӑр. Вӑл апла пулсассӑн ҫын пек пулман ӗнтӗ, пӗр ҫын ак личность пек. Вӑл чун ырӑ тенине палӑртмалли сӑмах кӑна пулнӑ. Сӑмах ҫак чун ырӑ тенине палӑртмалли сӑмах пулнипе ҫак сӑмаха хастар ҫынсем хушма ят туса панӑ. Ҫавӑнпа чурапа ҫыхӑннӑ питӗ ялсем, шывсем, ятсем пирӗн питӗ нумай. Ну, Владимир Николаевич, эсир тата Сувар обществӑлла организацин ертӳҫи те. Кунсӑр пуҫне тата сувары.рф сайт та йӗркелесе пыратӑр. Вот мӗн ӗҫлетӗр эсир? Мӗнле ӗҫсем тӑватӑр? Каласа пар-ха. Ну, эпӗ ӗнтӗ Сувар пӗрлешӗвӗн ертӳҫи мар. Пирӗн пур, пирӗн фонд пур. Константин Иванов ячӗн фондӑн директорӗн ҫумӗ кӑна. Сувар ертӳ унпа пӗрле Сувар пӗрлешӗвӗ пур. Ку мӗн тӑвать ӗнтӗ? 2007 ҫултанпа эпир экспедицисе ҫӳретпӗр шкул ачисемпе. Вот гуманитарный институт ӑсчахӗсе целый автобус пӗрле илсе кайса килтӗмӗр. Кашни ҫул ӗлӗкхи Атӑлҫи Пӑлхар ҫӗрӗсен хулисем патне кайса курса экспедицисем ҫӳретпӗр. Тата ҫакӑн пек пирӗн йӑла-йӗрке пур. Ӗлӗкхи йӑла-йӗркене пӑхӑнса нимелле палӑксем лартатпӑр. Ку палӑксем эпир ӗнтӗ чи малтан тӗслӗх пур-тӑр тесе хамӑр ялта лартрӑмӑр. Ҫӗнӗрен архивран мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пек туса. Ку Елчӗк районӗнчи Хӗрлӗҫыр Хӗрлӗҫыр ялӗнче. Мӗн кӗнекесем ҫине ӑна кӑтартатпӑр ӗнтӗ. Мӗн Урмар, Вӑрнар, Патӑрьел районӗсенче эпир ҫавӑн пек мӗн Сувар хули вырӑнӗнче те палӑк лартрӑмӑр чултан. Биляр ҫӑлкуҫӗ патӗнче те юпа лартрӑмӑр. Ӗлӗк мӗнле пулнӑ, ҫавна ҫӗнӗрен туса юмантан лартма тӳр килчӗ. Ку пирӗн фондӑн ӗҫӗсем, ҫаксем урлӑ палӑрса тӑраҫҫӗ. Тата Сайт пирки эсир каларӑр, Сувар РФ сайт пур. Унта ӗҫлет 2012 ҫултанпа. Унта нимле политика та, нимре религи те ҫуккӑ, только наука тӗптев ӗҫӗсем кӑна халӑх патне илсе ҫитерес тесе, кам иккенне пӗлес тесе хамӑр ҫырнӑ ӗҫе, экспедицисене ҫав сайта кӗртсе пыратпӑр. Тавах. Ну, тата ман ҫак ҫакна та ыйтса пӗлесех килет. Вот чӑваш халӑхӗн ҫам пек калани пур, ҫичӗ ют теҫҫӗ. Ҫапла ведь ку ӗнтӗ мӗне пӗлтернӗ? Чӑвашсем ҫичӗ сыпӑк таранччен хӑйсен несӗлӗсем камсем пулнине пӗлнӗ. Вот ман шутпа ӗнтӗ эсир, Владимир Николаевич, хӑвӑрӑн тӑхӑм несӗлсем камсем пулнине пӗлетӗрех. Тата мӗне пӗлтерет сирӗн Алмантай тени вӑл? Ну, эпӗ ӗнтӗ хамӑн йӑха 14 сыпӑк таран манӑн ачана тесе пӑхсан, ачана те 14-мӗш сыпӑк пулать. Ҫавӑнпа пӗлетӗп. Ку пирӗн... Кӑна эсир ӗнтӗ кӑштан йӗрлесе тупнӑ? Ку палӑксем пулнӑ. Ҫав памятниксем ҫинче ӑсе куҫарнӑ тутар ӑсчахӗ Мухаметшин и чӑваш ӑсчахӗ Мочалов текенни. Вӗсем иккӗшӗ те уйрӑм куҫарнӑ. Вара эпир танлаштартӑмӑр. А буквӑсем пӗрех, ӑна улталама ҫук. Вот ҫак и тата пирӗн ялта хамӑр ял кам пуҫласа пурте пӗлеҫҫӗ. Алмантай тени ӗнтӗ пирӗн ял пуҫласа сенчен пӗри. Пӗри. Вӗсем виҫҫӗн пулнӑ, Алмантай, Ахиллес, Сехи. Вӗсем пирки Тӑван Атӑл журналта ӗнтӗ статьясем ҫырса кӑларма тӳр килчӗ. Апла пулсан мӗне пӗлтерет вӑл Алмантай тени? Чӑваш Алмантай сӑмахӗ? тени кунта мӗн ӗлӗкхи арабсенчен илнӗ сӑмах. Ну, калама таван мар, араб чӗлхипе лайӑх пӗлет генни тесе куҫать. А, лайӑх пӗлекенни тесе куҫать. Ну, ӑна ӗнтӗ Федотов словарӗ ҫинче эпӗ куртӑм. Ну, лайӑх пӗлни пӗлеймест пуль-ха та. Ну, ну хитре ят-ҫке-ха. Да, хамӑр Апла пулсассӑн тесӗр на хитрелӗхшӗн ку чӑваш сӑмахне хамӑн тӑвам-ха тесе лартса хунӑ хушамат мар вӑл сирӗн пулать ӗнтӗ. Ман ку ҫыхӑннӑ йӑхпа, а то пирӗн малтан пулнӑ хушамат Мурзакайсем пулнӑ. Малтан чи малтан Алмантай пулнӑ, кайран Мурзакай, кайран Васильев, кайран Иванов, Сладков. А эпӗ ӗнтӗ никӗсрен пуҫламалла тесе хитрешӗн мар, хамӑн мӑн-мӑн асаттене хисеп туса унӑн хушаматне тавӑрма тӳр килчӗ. Ку питӗ лайӑх япала вӗт-ха. Владимир Николаевич, эсир чӑваш халӑхӗн паянхи глобализаци вӑхӑтӗнче мӗнле аталану пулмаллине тӗпчесе диссертаци ӗҫӗ те ҫырса хӳтӗлерӗр Мускавра 2017 ҫулта. Вот мӗнле эсир унта ҫӗнӗ шухӑшсем каларӑр? Кунта хӳтӗлеме ӗнтӗ Мускавра ҫӑмӑлах пулмарӗ. Ҫак кӗнеке ӗнтӗ вӑл. Кун пек мӗн ма пӗрремӗш ҫак средневековье пек хӳтӗленнӗ диссертацисем тутарсем те туман, пирӗн хамӑр та туман. Хальхи вӑхӑтсемпе тунӑ, ҫавӑнпа ӑна хӳтӗлесе хамӑрне кӑтартма йывӑр пулчӗ. Ну, истори пӗлекен ҫынсем, ӑсчахсем, Мускаврисем мана питӗ ҫавӑн пек пулӑшрӗҫ. И ку кӗнеке кӑларма гуманитарный институт ведущий организаци пулса тӑчӗ. И эпӗ ӑна ма турӑм, мӗншӗн тесен пӗрмай сӑмах тухнӑ пайлас, пайлас тесе чӑвашпа сувар пайланмасть. Сувар, сувас чӑваш пӗр халӑх. Ҫавна эпӗ хамӑн ӗҫпе кӑтартса патӑм. Кӑна ӗнтӗ нумайӑшӗсем ҫакӑн пек кӑларсан Ӑнлансах пӗтерейменнипе. Ӑнланманнипе мар, кӗвӗҫнипе или ну, пӗлеймест. Ма эпир на сӑвар тепӗр, сувар тепӗр. Вара тӗрӗс ҫырсан ҫак сумӗ, сӑвапӗ пирӗн ачасем патне ҫитет, хисеп ҫитет. Вара халӑх ӑнлана пуҫлать, кам эпир, сумлӑ, сӑваплӑ халӑх тесе. Ну, ӗнтӗ, паллах, интереслӗ шухӑш. Эпир пӗртте хирӗҫлеместпӗр. Пирӗн чӑваш халӑхӗн авалхи тапхӑрӗнче чӑнах та халӑхӑмӑра урӑхла чӗннине эпир пӗлетпӗр ытти ӗҫсенчен те. Ҫавӑнпа та килӗшетӗп сирӗнпе. Тата ҫакна каласа хӑварасшӑн. Рунӑ ҫырулӑхӗ пирки тепре ӑна ӗнтӗ ку хӑть кириллица, хӑть араб ҫырулӑхӗ, ҫыру кӑна нимле тӗнпе йӑла-йӗркепе ҫыхӑннӑ япала мар. Халь коптсем, вӗсем православи тӗнӗпе пурӑнаҫ, араб ҫырӑвӗпе ҫыраҫ. Вон. Тутарсем ислам тӗнӗпе пурӑнаҫ, кириллицӑпа ҫыраҫҫӗ. Руна ҫырӑвӗ тоже ҫавах. Сас паллисем, буквӑсем только вулама кӑна вӗренмелле. Вулама вӗренсен эпир Тата интереслӗ япаласене пӗлме пултаратпӑр. Да, хамӑр халӑхӑн кӑсӑклӑ утӑмӗсене курса пӗлме пултаратпӑр. Ҫавӑн пирки эпир ӗҫне туса та пыратпӑр. Ну, апла пулсассӑн эсир пирӗн те интерес ҫуратрӑр. Халиччен ун пирки илтсех кайманнисем пӗлтӗр пулӗ чӑвашсен ҫырулӑхӗ эппин ҫӑраллӑ ҫул кӑна мар тата авалхи тапхӑраллах тӑсӑлать. Ҫын ӗнтӗ мӗн виличчен вӗренмелле, вуламалла, ҫавӑнпа та пӗлмелли ку тӗнчере питӗ нумай. Тавтапуҫ сире пирӗн патӑмӑра ҫакӑн пек паян килнӗшӗн, Владимир Николаевич. Сире тата интереслӗ тӗпчевсем туса халӑх патне ҫитерме сунатӑп. Тур вӑй-хал парса тӑтӑр сире. Куракансем, сире вара эпӗ аса илтеретӗп. Паян пирӗн патӑмӑрта хӑнара Владимир Николаевич Алмантай культурологи кандидачӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.